Dobar dan. Drago mi da ste došli, dobrodošli. Evo, da. Ovo je naša ex-kraljica vina. Dobrodošli. Općina nije velika, ali ima gotovo 3000 stanovnika, velike površine, ima gotovo 100 km2 i ono što se može o njoj reći to je da je bila nekada, taj prostor je bio sastavni dio velike općine Pula. Mi smo okrenuli općinu iz noći u dan. Desilo se i veliki razvoj seoskog turizma i veliki razvoj gospodarstva, u infrastrukturu se je puno ulagalo. Bilježimo rekordne rezultate. Evo recimo prošlu godinu smo zaključili sa gotovo 50.000 noćenja u naših oko 800 ležajeva. Ima oko 150 objekata, dakle to su ovakve kuće kao što je ova gdje se sada nalazimo, Vila Barbara, ona je jedna od većih, znači može primiti 20-ak osoba sa bazenom. Dakle, ima dosta ovakvih objekata sa bazenom, lijepo uređenih, moderno uređenih. Prošle godine je otvoren i prvi objekt koji je kategoriziran sa 5 zvjezdica. A osim takvih malo boljih objekata imamo znači i apartmane za manje osoba gdje su i niže cijene, dakle za svakoga po nešto. Nič kaj posebnega, ne? Mi smo vse boste videli čisto enostavno naredili tisto, kar je bilo nujno potrebno, ker nismo imeli preveč finančnih sredstev, da se kaj več razmetavamo, pa tudi mislim, da če priješ v takšen objekt, da naj bo čim bolj navadno, preprosto, da se ljudje počutijo domače, sproščene in da ni tako, aha, ne smem to, ne smem ono in tako, da so pač sproščeni. To pomeni vse grupe, ki so bile do zdaj tukaj, so bile zelo zadovoljne, nekateri se vračajo, tako da mi smo v principu zadovoljni. Pride puno ljudi sam na turizam. Je polno? Ja? Ma gospod, molim. Zadnjih godina mi smo svoju ponudu isto tako počeli orijentirati na dodatne sadržaje kao što su na primjer jahanje na konjima, znači na području općine djeluju 2 ranča koji nude školu jahanja, nude ture, znači po prirodi, cijelodnevne izlete pa čak i višednevne. Osim jahanja imamo u ponudi džipove i kvadove, dakle jedna agencija koja iznajmljuje džipove i kvadove radi džip i kvad avanture po unutrašnjosti općine. Također otvoren je i adrenalinski park, znači to je isto nešto posebno u ovom području, nema ih puno, mislim da je jedini u Istri takav park. Dakle, to su neke stvari koje se trudimo razvijati, znači nuditi dodatne sadržaje, znači na koji način da ljude zadržavamo na području naše općine, da nam ne dolaze samo na spavanje, nego da se zadržavaju po cijeloj općini. Općina Barban ima izlaz na more, ima nekoliko kilometara mora, međutim morski turizam nije ono na čemu se temelji naša ponuda, već upravo unutrašnjost Istre već znači zadnjih 10-ak godina razvija taj seoski turizam, znači turizam na selu, u miru, odmor, okružen prirodom. No, danes smo naredili prvi korak k pobratanju dveh občin, ki imata zelo podobne korenine. To sta občina Brda in občina Barban. Zgodovina pravi, da je bila občina Barban v 13. stoletju v lasti goriških grofov. Občini imata tudi zelo podobno dinamiko razvoja turizma. Obe destinaciji sta izjemno mladi, gradita svojo turistično ponudbo na tradicionalnih, avtohtonih in avtentičnih produktih, se pravi vinu, sadju, oljčnem olju. Što se tiče vina, tu smo još mali. Imati kvalitetna vina, a sa vama ćemo doći do tih kvalitetnih vina svakako. Meni je čast pozdraviti vas na 6. smotri vina općine Barban 2013. godine. Znači 6. put da na ovakav način smotriramo vina. Cilj je svakako bio doći do kvalitetnega vina i mislim da ovo čas smo sad došli, načinili u tih 6 lit na jedan drugačiji način smotriranja vina, da sigurno se pokaživa za rezultatom da su vina kvalitetnija. Znači imamo razloga da se svi skupa družimo, da se veselimo. I evo, meni je drago da sam pozvan da budem kum, pa vi potpišite pa ću ja na kraju.
dogodek pomeni za občino Barban? Velika stvar. Prijateljstva uvijek, ja sam rekao i u govoru ovdje večeras kod popisivanja povelje o bratimljenju sa vašom općinom, da imamo prijatelja u Njemačkoj kod Stuttgarta, imamo i najzapadniji dio Slovenije, već Nova Gorica, sad će biti najzapadniji dio Slovenije upravo vaša općina, u Hrvatskoj općina Nijemci najistočniji dio Hrvatske i na jugu Dalmacije imamo grad Sinj, ali ova prijateljstva, povezivanje unutar Europske unije svakako moraju biti uvijek, zbog čega moramo sačuvati sebe, svoju autohtonost, domaći ples, domaću svirku. Europa je velika šansa, ali treba znati sačuvati sebe, svoju autohtonost. A unutar Europske unije, kad se izbrišu granice, važna su opet ta povezivanja. Župana smo vprašali, kaj predstavlja to za občino Barban, nas pa zanima, kaj predstavlja zdaj za občino Brda. No, sigurno z področja pobratenja občin imamo občina Brda kar velike izkušnje. Celo jih imamo še v Brdih iz časa, ko smo bili v Brdih 3 krajevne skupnosti. Ampak ta pobratenja niso samo zaradi nekega lepega dogodka, ampak pobratenja so v tem smislu, da ustvarimo pogoje, da se ljudje srečujejo in da skrbimo za neko sožitje, predvsem tu v nekih obmejnih krajih. In mislim, da to nam še kar uspeva. No in mislim, da te zadeve se na prvi pogled izgledajo tako, pač neki strošek, neka obveza, ampak prepričan sem, da osnovno poslanstvo teh pobratenj je, da je nekako, da se goji prijateljstvo med narodi, predvsem pa med sosednjimi narodi in to poslanstvo ga občina Brda tudi v bodoče bo peljala. Na današnji dan se je nekako oblikovala zaveza, da pričnemo to druženje na 2 najpomembnejših dogodkih. To je v Brdih praznik češenj, ki se bo odvil med 31. majem in 2. junijem in takrat nas bo delegacija iz Barbana počastila z obiskom. Prisotni bodo na slavnostni seji, kjer se bo zgodila, če smo danes ta dogodek poimenovali za roka, tudi prava poroka in takrat bomo postali pobratene oziroma posestrene občine. Danes smo se na to temo malo pošalili. Ta obisk bomo seveda z veseljem vrnili na njihov najpomembnejši dogodek. Tijekom cijele godine radimo razna događanja, najpoznatija je naša trka na prstenac, stara viteška igra koja svoje korijenje vuče iz 1696. godine. No in prepričan sem, glede na pristnost teh ljudi tu, ker jih poznam, da bo obrodilo tudi sadove to prijateljstvo.